selle pildiga tuleb mul päris huvitavad mälestused. Kunagi, kui ma käisin striptiisibaaris tööl, 4 aastat börsibaaris, ja seal oli umbes taoline silk ka, natuke teise poosiga, aga natuke meenutab seda küll. Jaa, ja. See oli ka nagu tantsiv naine. Ja. See on laial tänaval, eks? Jaa, laial tänaval. Eks ta oli keldribaar. Eks sellega oli oma lugu selline, et algul ma läksin, otsisin, kus nagu käia striptiisi tantsimas. Ja see oli päris mitu kohta ja mulle ei meeldis kõige rohkem just see keldrialune. Mis seostubki selle pildiga päris hästi. Ja esimese päevaga läksin sinna rääkima, siis öelda, et kas sa sel samal õhtul saad tulla. Ma loomulikult saan, et mõe disainer andis mulle kleidi selga, oma tehtud kleidi. Tegi mind korda ja validi seal üks klient. Ka teised tõrukud ütlesid kohe, et enu selle kliendiga ei ole mitte midagi teha, ta ei võta midagi, ta ei tee midagi. Ja mõtlesin, et okei, aga ma lähen ja proovin ja siis ta tegigi mul plaks kohe esimese joogi välja. Et meil oli paadi selline, et kui klient võtab sulle tantsijannale ringi, siis tegelikult tantsijannale ka teenis selle peal. Ja siis tõrukud imestasid, et õnnestuski rääkida, et see oli Soome klient. Jaa. Mingil määral lähme stripiklubide töömehanismi nagu isegi tunnen, et mingi periood ma tegin stripiklubides näitusi ka, et mul olid mingi osa maale oli üleval. Ma mõtsin laial tänaval ka panna, aga sinna ma jõudnud, et mul oli Viru tänaval ühes kohas, seda enam ei ole. Siis mingis muus kohas oli ka, seda vist ka enam ei ole. Osad on ära kadunud vahepeal, et see oli kuskil 10 aastat tagasi. 10 kuni 7 aastat tagasi või midagi sellist. Jaa, ma tahtsin seal filmi võtta ka teha seal baaris. Ja nüüd tundub, et see baaris on ka mingi remont seal. Ja kas enam striptiisi baariks jääb, nii tiaki veel enam. Aga seal oli jah väga ilusad mälestusi. Seal tekkis mul ka see julgus. Muidugi ma tantsisin seal ka elava tulega. Päris huvitav. Ja siis algus oli niimoodi, et kõik tõrkud olid sõbrad. Aga ma kogu aeg arenesin seal. Muutusin paremaks, ma hakkasin klettidele nii hästi meeldima. Teised vene tõrkud muutusid nii kadedaks, et mul näiteks oli, et minul oli reklaam ka seal püsti, nagu minu lühi video, kus ma elava tulega tantsin. Et kui kliendid tulevad ja ütlevad minu nime, siis nad saavad nagu poole hinnaga sisse. Ja siis oligi, et mingi hästi suur noorte kamp tuli, ütlesid minu nime, siis sai poole hinnaga sisse. See tähendab seda, et minu olen esimene, kes tantsima hakkab. Sest tavaliselt minul ei lubatud esimesena tantsida. Selle pärast katsid, äkki ma ehmatan kliendid ära, et mine äkki saab aru, kes ma olen. Et minul nagu reklaam ei ole, et ma transial olen ja lihtsalt oli Susanna Fire Show. Jaa. Siis ma tegin oma tantsu ära. Meil oli seal niimoodi, et me käisime iga kliendi juures peale tantsu, et kliendid maksaksid joot raha. Siis oli, ma sain nende käest kokku ikka päris kõvasti üle 100 euro kokku. Aga siis läks teine tõrk tantsima. Ja nendel ta ei saanud mitte üht senti joot raha. See tõrk läks nii vihaseks ja nii kadedaks. Ütles, kui sa selle kleidi veel selga paned, rebin puruks ja viskan prügikasti. Kohe näha, kes ei ole arenemisvõimeline. Loomulikult. Ja aga siis ma hakkasin klientidele meeldima, tegin oma tule soosid ja sa hakkasidki tõrukud nagu noa selga lööma ja hakkasid nagu rääkima klientidele, see on tegelikult mees ja nii. Siis mõne jaoks oli see jumala suva ja aga
aga näiteks oli see, et noh, nemad arvad, tõrgud arvas, et ma ei kuule. Hästi vaikselt rääkis, siis oli ühel päevale just vend tuli, siis ütleb, et leid, aga miks see tõrgud meie juurde ei tule, et ma tahaks talle ka ringi välja teha. Ja siis tõrgud ütlesid, et sosina on muidugi, et ta on mees tegelikult. Ta on mees tegelikult, noh, sosina on ja ma kuulsin. No jah, eks ma ei läinud siis. Natkuna aga läheb välemööda, siis mees küsib, aga see tõrg ikkagi võiks ka meie juurde tulla. Ei põtta teda. Selline nagu jutt, et hakkasid jah kaikalt nagu kodarasse lööma. Siis oli paari omaniku tütar. Lõpuks tuli ka seal vahepeal paari taamina tööl. Ja siis nad rikkusid ka, tõrgud ka nagu rääkisid selle paari taamiga või siis selle omaniku tütrega ka, et see on, et teha on nii paha ja nagu ühesõnaga nagu alustasid mind tema suhtes ja lõpuks oligi niimoodi, et meil õnnestus nagu, et kui see paari taam nagu, kui omaniku tütar, see oli nagu paari taamina tööl, siis mina ei tohtinud seal tantsida. Ei tohtinud tööl olla selle ajal. Ta nagu, mis on ta hästi läbi. Ja lõpuks oli niimoodi üldse, et tegelikult asi nagu kliendid ka ära kaduma. No selles mõttes, et ma arvan, et eks see interneti porno kindlasti nagu pani striptiisi paaridele päris suure põntsumus. Et noh, kliendid hakkasid ka vähem ja vähem ja vähem käima, lõpuks okay. Olnudki seal mõtet käia, noh. Yeah. Aga nii kui oli juba seal natukene ka, ei läinud enam hästi. Okei, okay. See on päris loogiline point ja ma ei ole selle turu peale niimoodi mõelnudki. Sest alguses, kui ma läksin, oli ikka, ikka päris palju, päris hästi teenis. Ja siis vahest oli niimoodi, et sa teenisid ühe õhtuga mingi 400-500 eurot. Isegi nädala sees oli, aga noh, enamus klientuur oli ikkagi välismaala siin. Aga noh, jah, eks see. Ma ühele soomlasele meeldisin väga, ta hakkas nagu minu püsiklendiks. Aga võttis alati privaadi ka, aga siis ühel päeval ma tantsin, siis võtsin mul juuses kinni. Tahtis nagu jah, seksuaalselt ära kasutada ja siis ma lihtsalt hukkasin ta eemale ja jõtasin talle, et nüüd on kõik. Mina enam siit vastu ei võta, kuna sa mõtlesid, et naine on nagu sinu jaoks nagu alam või et naine teeb nagu sina tahad. Siis ma lõpetasin, nagu ta üritas veel käis seal, üritas veel ringiti välja teha need. Aga ma ei suhenud temaga. Ja siis ta üritas nagu paari taamiga rääkida, et miks see Susanna nüüd ei, minu juurde ei tule. Mina, siis paari taam ütles ka, et mine selle kliendi juurde räägi temaga, ehk lepite jälle ära, ma sõin ei. Et tema käitus minuga niimoodi, ma rääkisin välja, mis tema tegi, siis tõrub, kui see paari taam sai aru. Siis ta üritas veel peal seda veel paar korda. Käi, aga nägi, et ma nagu vedu ei võta, siis lõpetas seal käimis ära. Okei, eks tüütuid kliente leidub igasuguseid. Nei, ta tahtis otseselt suus eksi teha. Okei. Ma teeksin, aga ütlesin, ei. See on esiteks mitte minu stiil, mulle ei meeldi. Peale, kui mulle meeldivad naised. Siiski. Jaa, muidugi striptiisi tantsimis oli huvitav kogemus. See oli üks tegelikult minu elus üks ilusamad hetki, aga kuna see jäi nüüd ära, pole enam mõtet siis, mis on nüüd filmi tegemine.